Autoridade lokál iha Vemasse husu SECOMS estabelese sentru informasaun suku. Durante hala'o diálogu ho komunidade no autoridade lokál sira iha suku hitu ne'ebé pertense ba postu administrativu Vemasse, autoridade lokál sira husu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál atu estabelese sentru informasaun suku, tanba entre suku hitu ne'e, suku Waegae de'it mak iha ona sentru informasaun suku maibé la efetivu. Autoridade lokál sira husu atu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál organiza formasaun ba foin-sa'e sira kona-ba jornalizmu, atu nune'e foin-sa'e sira bele hatene rekolla informasaun iha suku liga ho edukasaun, saúde, infraestrutura, agrikultura no seluk tan, hodi fó sai ba públiku atu nune'e bele hetan atensaun husi governu. Foti ezemplu, beta foti halo vídeo ruma, atu foti fotografia ruma, oinsá atu partilla fali ba iha média, sira seidauk iha koñesimentu ne'ebé kona-ba iha área jornalista nian. Sira bele pasa informasaun la tuir kritériu ne'ebé mak iha mós bele, talvés, tanba ne'e ha'u rekomenda ba iha Exelénsia bele tau konsiderasaun nafatin ba iha, presiza fó formasaun ba iha. Jadi, iha liu mak ne'e ami hakarak, ha'u liu hakarak husu, iha ne'e ami mós iha joven barak, iha balu iha formasaun ba baze jornalista. Maibé sira mai balu mai la balu, sabe, mai hanesan apoiu fali voluntáriu ba iha, hanesan World Vision nian, iha sira iha. Ha'u koko husu sira para apoiu labele hanesan média suku nian. Para bele halo, ami bele iha pájina suku nian, bele halo, para bele fó informasaun ne'ebé suku sira. Maibé, ho tempu, ha'u rasik la iha baze rona, ha'u rasik kria pájina suku rasik ne'e. Ne'ebé às vezes até la loos sira. Ne'ebé presiza informasaun bele ne'e. Karik iha ka, ha'u hakarak tuir rona, kurang berarti, ita ba no, ba informasaun sira iha, ba no, iha oportunidade ba no, ba ne'e. Ba iha informasaun sira bele karik tanba ami iha ne'e iha instituisaun públiku barak ona, termasuk iha saúde, edukasaun, sira bele jornál sira ne'e, bele mós, bele to'o iha ami-nia fatin mós. Kona-ba preokupasaun sira liga ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, governante hatete sei orienta parte tékniku sira hodi rekolla informasaun kle'an liután, liuliu kona-ba estabelesimentu sentru informasaun suku. Tanba ne'e maka, ohin mai ho diretór na'in-rua ne'e, atu sira mós bele hatene, bainhira ami bá, ami estuda fali, para ami bele depois fó formasaun. Formasaun iha oin rua. Ida, ami konvida kolega sira ne'e bá iha sentrál Makalo, ou ami-nia tékniku sira mak tun mai. Ida-ne'e, depois diretór sira sei haree ida-ne'e, vantajen boot liu ida-ne'ebé. Ne'e maka, Iha okaziaun ne'e, administradora postu administrativu Vemasse, Elda Maria Vegas de Souza Freitas mós aprezenta problema sira ne'ebé komunidade enfrenta. Antes ne'e, iha mandatu oitavu governu harii ona sentru informasaun suku iha suku Waegae, maibé to'o agora sentru informasaun ne'e la funsiona. Benvinda Ximenes, GMN.